Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you
as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabutan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngonya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man ang kagibuhan ng tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ngunyan iyo ang kaaldawan kan gabos na mga kalag, ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyo ang mga minasunod. Thanksgiving for the gift of life of Cynthia Teresa offered by R.R. Balisnomo. Special intention for Anne Rochelle Reyes offered by Marlon Reyes. For physician licensure examination offered by Rian Joseph Girimbao and Christine May Rebancos. For successful exam result, for guidance, protection, and peace of mind in all decisions and actions offered by Wilson Vargas IX. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Robinson by Felvita Magdasok and family. Alfredo and Ronald by Mr. and Mrs. Jules Leopando and family. Jessa by Rita Bailon. All Souls by Lira C. Reyes. Pio and Rachel offered by Rita Bailon. Art by Mr. and Mrs. Roberto Batarilan and family. For the souls of Epifanio Jr., Fidencio, Willard Ian, Gloria, Angelina, Jose, Elmer, Raymark, and for all souls offered by Rene and Royce. For the souls of Francisco, Josefina, Ligorio Sr., and Josefa, offered by Gina Codornes. For all souls offered by Wilson T. Vargas IX. For Melchor by Umibog family. For the souls of Filomeno, Dionisia, Eutequio, Gregoria, Silvino, Felisa, Gregorio, Nena, Nazario Sr., Regina, Heidi, Cynthia, Eden, Diana Victoria, Nelson, Mariano, Amparo, Claro, Annalyn, Edgardo, Felicitas, Cesar, Augusto, Roberto, Ray Ramon, Adoracion, Virgilio, Agnes, Gleserio, Carmen, Silvestre, Estrella, Roy Christopher, Andrew Ryan, Teresita, Francisco, Alfred, Aurora, and Reverend Father Domingo, offered by R.R. Balisnomo and family. For Edgar, Tribio, Esperanza, Juana, and Gregoria, offered by Abion's family. For Miguel by Mike Angel Soreda. For Ferdinando and Felisa, Gregorio, Pedro, Simeona, Sosima and Melanio, Ricardo and Romulo Sr., offered by Toledo family. For Roger and Melinda Milagros, Arturo Sr., Teresita, Dennis, Roger Ryan II, offered by Minerva Duca Batalla.
Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapas sa idugabos. Asin sa imong spirito, Maray na aga sa idugabos mga tugang. marhay na agaman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ko rin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying danguga, an sa mong mga pamibi. Nakun pakusugon an sa mong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan. Mapasarig manan sa mong paglaom, sa paghalat kan pagkabuhay liwat, kan sa imong mga nasasangkuban. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato ang enot na babasaho. Pagbasa hali sa libro nin kadunungan. Alagad ang mga kalagan mga matanos, iingatan nin Diyos asin dai sinda mag-aagi nin kasakitan. Sa mata kan mga lulong, garo nagagadan ang mga matanos, asinan sa indang kagadanan, pinaguhona na sarong kasakitan. Binabayaan kita kan mga matanos, alagad bako iyan kapahamakan. Ang totoo, sinda nasa katuninongan. Sa paghiling garo sinda pinagdusahan, alagad pano sinda nin paglaom para sa buhay nga daing kasagkoran. Kadikit an sa indang padusa, alagad dakula ang bendisyon na aako uninda. Binalo sinda nin Diyos as sinahiling na maninigo sinda sa iya. Binalo sinda sa hurno siring sa bulawan, asin inako sinda siring sa sarong tinutong na atang. An mga naglalaom sa Diyos, makakasabot ng katotoohan. An mga maimbod, mag-eerok kaiba niya sa iyang pagkamuot. Hulita mabuot siya asin maheherakon sa mga banal na sa iyang pinili. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa sako.
An kagurangnan iyo an sakong pastor, ding anuma na magkukulang sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban. Asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray pinapakusog niya an sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa mga dala nin katanusan, huli sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, dahing anuman na magkukulang sa sako. Giraray pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginutan niya ako sa mga dala nin katanusan, huli sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dala nin kadikluman, day ako matatakot kagurangnan, huli tay ka sa kong kaibahan, an sa imong badas asin sugkod, iyo sako nag-aataman. An kagurangnan sa kong pastor, dahing anuman na magkukulang sa sako. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sako sa atubang nin sakong mga kaiwal. An sakong payo, linalahidan mo nin lana, an sakong kalis nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, dahing anuman na magkukulang sa sako. Totoong an karahayan sa kaan pagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kong pastor, dahing anuman na magkukulang sa sako. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Di kita pinapasupog kan paglaom na ini. Hulita, pinano nin Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot, sa paagi kan Espiritu Santo na itinaon niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan sa panahon na itinalaan ng Diyos. Masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad pwedeng may mangahas na magdusay nin buhay para sa tawong marahay. Alagad ipinahiling ng Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to kan kita mga parakasala pa. Ngunya na pinagaging matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo, urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggutan ng Diyos. Dati mga kaiwal kita ng Diyos, alagad mo niyan, naging katuod na niya kita dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan, urog na kitang ligtas, huli tabuhay si Kristo. Bako sana iyan nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurangnan tang si Hesus Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito, pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabihan sinda ni Jesus, di kaw maghadit, magtubod kamo sa Diyos, magtubod man kamo sako. Sa harong kan sa kong ama, dakulan kwarto, maduman ako sa pagandam nin lugar para sa Indo. Di ko ini sasabihon sa Indo kung bako ining totoo. Pakaduman ko sa pakaandam ko nin lugar para sa Indo, mabalik ako dangan ipag-iba ko kamo, nganing kung sain kamo, duman man ako. Aram nindo andalan, pasiring sa lugar na padudumanan ko. Nagsabi sa iya si Tomas, kagurangnan day mi aram kung sain ka maduman, paano ming maaraman andalan? Sinimbag siya ni Jesus, ako andalan, an katutuuhan, asin ang buhay. Day ni makakaduman sa ama, kun bakong huli sako. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray marhay na aga, sa Ilocabos mga tugang. Pagkatapos kan sa tuyang selebrasyon kasuhapon kay itong mamuraway na kapistahan o solemnidad kan Gabos da Santos,
ngunya na sa tuyang pinagigirumdum ngunya na aldaw, ining sa tuyang mga naenot ng mga tugang. Digdi mahiling niya to sa duwang selebrasyon na ini. An pagkasaro in a way kan sa tuyang simbahan. So whether duman sa church triumphant, na kung sain yaon na duman sa langit ang mga naenot sa tuyang mga nagadan, or duman sa inapod niya to na church suffering, itong mga kalag na nasa purgatorio, asin man kitang inaapod na church militant, na kitang yaon digdi pa sa nagbabaklay sa daga. Ining tulo na face kan simbahan, konektado nin pagpangaji para sa kada saro. Asin man siyempre, kan pagkamo kang mahal na Diyos na iyuan bina saro sa tuya, gabos. Ining Oktubre, itong nakaaging Oktubre mga tugang, garibaga panunin kagadanan. Sugyera duman laban kang Hamas asin kang Israel, sarong pagpapahiling kan fragility kan buhay nin tawo. Kadakol na mga nawara, kadakol na mga inosenteng buhay ang nadamay. Sugera duman sa Ukraine, nagpapadagos man giraray. So sa tahaw kay ning mga pagsakit na ini, asing kagadanan, iniimbitaran kita na magpangaji para sa katuninongan, para sa hustisya, para sa kapahingaluan kan mga kalag na naenot sa tuya. Medyo interesante na garibaga igwang in a way day pagkasabot or misinterpretation and kadaklan sa satuyang mga tao, sa satuyang sosyedad manunungod sa pagpangaji. Garibaga pagmati ninda daan pagpangaji, garibaga equivalent sa ding pagibo nin anuman or inaction. Na itong mga nagpapangaji, mas maray palugod ngaya kamo na may gibuhon to do something. Pero kung hilingon niya to sa realidad, ang pagpapamibi is true action, tunay na paghiro. Ninhuli taan paghiro kan mahal na Diyos sa simbahan, asin man digdi sa bilog na kinaban, we can be really assured that our prayers are not only heard, but are effecting change. Ninhuli taan pagpamangaji, inuulit-ulitan na ini, is about relationship. It is not about exchange. Dagari mapangaji kita, may tatao sa tuyang mahal na Diyos, dangan mapasalamat giraray kita. Ang pagpapangaji sarong relasyon sa mahal na Diyos. And in turning to God, as opposed in turning to ourselves, we do turn to the source. Itong sa tuyang mahal na Diyos na permi na naghihiro digdi sa tuyang kinaban. Magayon so sinabi kan sa tuyang katekismo, sabi kan sa tuyang katekismo, the prayer of Jesus makes Christian prayer an efficacious petition. He is its model. He prays in us and with us. Jesus also prayed for us in our place and our behalf. Magayon nun ining konsepto na hali sa tuyang katekismo. Imagine nun nindo, God prays in us. That He is making our prayers in our place and on our behalf. Digdi sa misteryo, kan panahon, kan mahal na Diyos, all that we will ever ask of God was gathered up once and for all, duman sa pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo. So kung hilingon niya to, our prayer is less about what we do and more about what God
really does in us. Nagminapuon ang mahal na Diyos kaining relasyon, kaining conversation sa tuya, and we try to respond with our will and our hearts. Ining pinagsaselebrar niya to na pagrumdom kan gabos na mga gadan. Sarong pagpapagirumdumin sa tuya na makisali sa bilog na simbahan sa tuyang pagpapamibi para sa tuyang mga tugang na nagadan. Sa paglaog niya to, digdi sa kasuhapon, sa pagpamuraway niya to, duman sa mga santos sa langit, asin man sa ngunyan na aldaw na pagpapangadji sa mga gadan, asin kitaman na nasa pagbaklay pa, mas pinapakusog kay ni an sa tuyang pagtubod, and ultimately lugod mapakusog kay ni an sa tuyang paglaom. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nana na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan pagkanigwa an sa mong mga atang, tanganingan sa imong mga nasasangkuban nagadana, akon sa kamurawayan kaiban sa mong aki, kun kisay kami inaayon, sa kadakulang sakramento nin sa iyang pagkamot, siya na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurang nan mapa sa indo, Asin sa imong spirito, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang nan. Magpasalamat kita sa kagurang nan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanal sin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurang nan banal na Ama. Diyos na makakamhana daing kasagoran, huli ki Kristo na sa mong kagurang nan. Sa iya tingraw sa mo, an paglaong nin palada na pagkabuhay liwat. Tanganingan man nagmumundo, huli tananggad magagadan, marangakan panuga kan maabot na buhay na daing kasagoran. Ta sa mga maimbod sa imo kagurang nan, an buhay sinasanglian day napapara, asin pagkatunaw kay ning harong sa daga na andaman erokan na daing kasagkoran sa kalangitan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon. Nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa imong mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, ni dudulot para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagkuanya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos do na kaugalian na ngahas kitang magsabi, Aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangdan. Warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Huli ta sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, sining man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika nabubuhay sa dagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katulinongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawan, Cordero kan Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawan, Cordero kan Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawan, Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ganhawa kasi dugo ni Kristo sa kong sa buhay, dahil sa koran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Please kneel. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven,
you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan na mibibig kami, warasanan sa imong mga nasasangkuban na gadana, makabalyo sa mansyon ng liwanag asin katoninongan, na para sa inda kami nagselebrar kan sakramento Pascual, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 22,065 pesos and 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 1,292 pesos and 40 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,900 pesos. Maabot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 10,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 800 pesos, 600 pesos, tulong tig 500 pesos, duwang tig 300 pesos, Ana de las Alas 1,000 pesos, Ana de la Paz 1,000 pesos, Mr. and Mrs. Domingo Peñaflor 1,000 pesos, Erwin Cua and family 1,000 pesos, a devotee 500 pesos, Diyos mabalus po. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and the cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised up from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who have gone their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon them forever. May they rest in peace. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katurinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.